Oke, jalan-jalan Sabtu pagi pakai Kawasaki B175TR. Kamu belum pernah lewat ya di sini ya? Enak jalan. Hutan. Hutan kan enak. Oke, Jun. Asik ya jalannya. Ya. Panen, Mbak. Mang bapak keliru ini begini. Nanti kalau lewat situ nyasar. Enak ya deh, asik kan,
enak lewat jalan off road ini namanya.